abo tamsanan tini puila ya binor to phai thangjak bat rasaman bagai ang tini phaijak binor puila abo bo nini ring mobile ma phaikya sabinya nainai takhuk ta bukhuk song norok bahai kyo rwchabmung no yasak no angle anile dada bo krwi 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 ba eta sala rwchabmani feelings phayang tong ani abagai pohor no nani ang phayung sanami marsawi tong tabo nini project da prohor ni channel no phani bla na phayung mo acha ge nai tong nai jota ta khote bukhuk sok ta pok de chini ang phayung prohor channel ni mong ka da prohor o channel norok YouTube channel norok o nuknai or rwchabmung khakhaio norok hamjagan bela hamai Dara no Pogi tango ching phungni kong no shari go rồi ao phèn cho cái sắp phim phungni kong no shari go pogi tango ching nó liền hả bật phùng nó cái giá à vẫn tích xa tích kong no shari go pogi tango ching two three go phungni kong no shari go pogi tango ching aballo कैसे ना two three four phungni kong no shari go pogi tango ching ओके इसके बाद आता है नहीं kursa sari kaisa abo kasai khoroksa tai sampai mana लगता है कैसे ना बोलो बच्चा Terus mau kau sengje kok hamarimankhe abota grammar thangli ya sengje borono khorsa hamarimankhe kasai mana khorsa doctor besa jaka beri masalah ini zamani Ngawur keto, aku saya no. Mau kau sengje fresh use hamarimankhe kamu tahu deh, mana harus kaisa tai apa kota mo ini lo puila abo bo nini ring mobile ma phaikya sabinya nainai takhuk ta bukhuk song norok bahai kyo rwchabmung no yasak no angle anile dada bo krwi krwi ba eta sala rwchabmani feelings phayang tong ani abagai pohor no nani ang phayung sanami marsawi tong tabo nini project da prohor ni channel no phani bla na phayung mo acha ge nai tong nai jota ta khote bukhuk sok ta pok de chini ang phayung prohor channel ni mong ka da prohor o channel norok YouTube channel norok o nuknai or rwchabmung khakhaio norok hamjagan bela hamai Dara no Acha. Apa kaji deh? Korsa thali sini tuh. mangala bela kan hamai Dara no ano logirman bagai khoroksa tai Bwta bophayong ni khoroksa tai khoroksa sung muje nugi singwa tongpur ke mangle sung thansang tong lo hewa sing borong bisung nung do kabang kung no kaijang lai kha bordo lai kha bom oi thai ri ba ang sa kana kolok sabaji de ba ai thana na musu nin bazai sisyo Ready? mwnai oh mwnai nung mokhang somkhe ang bahai tongnai Ayo sa. ada buat Mari pak. mwnai oh mwnai
nang makhang somke ang bahai tongnai da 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 ba na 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 mwnai mwnai nang makhang somke ang bahai tongnai ang bahai tongnai चलेगा हो गया ना खत्म रुको ये कौन गाएगा देखता हूँ Ya bro dul dul charo khak sa ke bagi chung chalai ma ro mai chung than cha him lai ma try si do 1 2 3 4 amania si chung ro mai chung than cha him lai ma amania si chung ro mai chung than cha him lai ma rasa ka sana shek lai mang cerita bukan sab cerita 3 nung ba moi tu ra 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 de re ra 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 1 2 3 nung ba moi tu de man ho ko 1 2 3 nung ba moi tu de man ho ko nung ba harus kisah vibrato nung ba iya chalo 1 2 3 nung ba moi tu de man ho ko थोड़ा बाकी ही होएगा ना बाकी ang rasami pe prohor da prohor nin rasam rasami pe और rasam सबसे prohor sekarang sin takhuk sekarang dah sekarang nu rasai rasamu nor khoro bus nong na sai chong खत्म abagin nang ngasik feelings tiklai si man rasamu no belai hambai rasamung pa kya takuk te bukjong takuk prohor dabing na pinai bini rasamung bor samani nai nei din no khakayo bini video to nai thogo o buli nangana ma hero no bo hi na khasa hamai dara na no